Nótese, vamos a hacer un sacrificio humano. Tenemos hostes, las gran sacerdotisa dueña de la casa. Tenemos, ¿cómo se le dirá monaguillo en estos términos? Como los ayudantes. ¿Cómo se llama la hermana? Bere. Bere. Tenemos a Bere, la monaguilla, y tenemos a Super, la monaguilla primera y segunda. Las niñas allá ya se sentaron, casual. Como doñitas. Como doñas. Sí. Aquí el niño grabándose selfies, obviamente. Y acá con Super, por fin. ¡Ah! Ya la conocí. Estoy emocionado. No se nota. Y ahorita aprendemos a un burro. Ay, no. No, eso no. No, es que traigo burritos. De deshebrada y de chicharrón y así los prendemos ahí para que se calienten. Van a ser burritos al horno. Digo, a la lumbre. A la fogata. Si Dan ya tiene sueño. Bueno, bye.